grabando para mi chapa y para la sirena, a ver si suena. Me estoy congelando. Ay. A ver si suena. Uy, se me frisan las manos. Grabando para mi chapa, un padillito. Ay, las manos las tengo frisadas. Ay, así suena ahorita. Quizás no suena, quizás sí. Si suena Oye, están sonando en otros lugares. Aquí no ha sonado. A lo mejor aquí no sirve. ¿Escuchan? Hoy, en otros lugares. Parece que va a sonar.